Muli bwanji konse kumene muli Amalawi balende alongo mawa uno lero wapa 3 January 2026 inetu ndakutengirani nkhani imene ili mkamwa mwa anthu yomwe yagwedeza pang'ono ndithu. Ndipo nkhani iyi ndiyokhudzana ndi mkuluyu tikumuti Haswell Bello. Haswell Bello ndi mmodzi mwa anyamata amene wazunguza kwambiri m'Malawi muno, makamaka pa mavidiyo yake aja amene timati abakiri Mulusi TV. Mkulu ameneyi ndi amene anaululidwa ndi James Makopa amene ankati yayi Haswell Bello ndiye mwini wake wa Bakiri Mulusi TV. Ndipo dzulo kunatuluka video ndithu, video yake ndi imeneyi, ndipo iyeyo caption yake anazachita kuyilembera kuti ndi muyankhe James Makopa, I hope nayenso abwera ndi video. Ndipo video yake ndi iyi yomwe inaponyedwa, koma sindingayisewere video yonseyi kuopa copyright kwa sound yake silufuna kuti tigwiritse ntchito, zimakhala ngati wambera mzako video. Ndeno ningofuna ndikuwerengereni apa. Iye asanaponye videyo anazalankhula ndithu maonena kuti lero ndikufuna ndiyankhe za Bakiri Mulusi TV, sindichotsera kapena kuphatikiza zomwe ndifotokoze lero ndi zoona zokhazokha. Okay, amene anali masana ndithu a dzulo, ndipo anazayankhulanso sindiyankha ndi live, ndiyankha ndi video. Amene akufuna kuyankha zomwe ndifotokoze apangenso video. Okay, iye anatero. Kenako ndi pamene anazayiponya video iyi. Okay, ataponya video imeneyo ndi pamenenso anazalemba ndithu, ndipo mawu awa awalemba lero lino 46 minutes ago. Ndipo polembapo anati panopa ndili free kuyankha chilichonse moona mtima, ndipo makape onse ndizowayankha ndi video. Ena amafunsa kuti James Makopa anayipeza bwanji nambala yanga. Poyamba anayipeza ku YouTube channel, kachiwiri nditamubloka anayipeza kwa cadet opusa amene anamubwereka galimoto. James Makopa akanakhala kuti timacheza kapena akundidziwa bwinobwino akanandiulula ku polisi pa nthawi yomwe anamangidwa, because he has never been my friend in real life. Abale ndi alongo, nkhani tikukamba papayi ndi amkuluja James Makopa anazabwera onena kuti ayi Haswell Bello ndi Bakiri Mulusi TV. Bakiri Mulusi TV chamwino wake ni Haswell Bello. Ma Haswell Bello akhala kukanakana, komano pofika pa 2 January 2026 ndi amene watani munthu uja wavomereza kuti iyeyo ndiye mwini wake wa Bakiri Mulusi TV. Ndipo wachita kunenesa kuti wapanga izi chifukwa choti iye cholinga chake mu video mu wavuti kuti cholinga chake iyeyo kunali kufuna kuthana ndi MCP. Ali ndi zifukwa zake zokwanira iyeyo zimene zinampangisa kuti alimbane ndi MCP. Chinthu china tisayiwale Haswell Bello pa zinthu zina zonsezo mkuluyi ndi mlomwe ndithu, komano kokhala ndiye wakhala kwambiri mblanta, komanso maiko akunja potengera ndi zintchito zake zogwiragwirazi makamaka pa nkhani ya makompyuta, chifukwa iyeyi pa nkhani ya makompyuta ndi dolo kwambiri. Ndipo nkhani ili chomwecho pa 27 minutes ago Haswell Bello walembanso nkhani iyi yokhudzana ndi zomwezi, kuphatikizapo MCP, kuphatikizapo uyu James Makopa. Ndipo alemba moterem: ku polisi anandiulula kuti Haswell, koma foto yanga analibe. Kumudzi kwathu samadziwako. Kundende anapatsidwa diru ndi apolisi kuti andipeze. That's why atatuluka anayambiranso kufuna ntchito kwa ine. Cholinga chake amafuna kudziwa information yanga kuti alandire mamiliyoni ku MCP. Amene akunedwa papayi ndi James Makopa, yemwe anayamba ndi nkhani imeneyo nena kuti ayi Haswell Bello ndiye mwini wake wa Bakiri Mulusi TV. So tikupitirizabe kuwerenga. Mukhoza kuona kuti after election nditachita activate personal account yanga anatenga foto yanga yakalekale ndi ukalowa live, koma auza anthu kuti amandidziwa. Zimenezi akanazichita kalekale akanakhala kuti ali ndi access ya mafoto anga, koma zimavuta chifukwa I deactivated my Facebook account, komanso ndinachita hide mafoto kwa zaka 5.
Ndizodabwitsa kuona mkulu ameneyu akuwuza anthu kuti anali nzanga yet he was a traitor. Peji ndinatsegula ndekha koma kumangondikakamira ngati zikumukhudza. Ndikanampatsa access yokumana nane anali ndi kuthekera kundidyetsa poison. Etu umo ndimene walankhulira Hazelbell, ndipo apa pali makomenti osiyanasiyana. Pali Aitson Edu, teacher is the best history. Best history the teacher. Eshkaya komabe best teacher is the history. Chiku Upili nkhani ndiona adi ngati mu video wazitchula dzina lake ndiwedi basi nawe watopa ng'alule basi azajaira. Musapitirize boss. Even kuwerenga zomwe ukulemba zikuchita kumveka mawu ako bro. Post izi ku Bagiri Muluzi TV. Yeah, serious. Izi zimene mupanga post papazi tamaponyani ku Bagiri Muluzi TV page. Koma sindikukhulupirirabe lowa live. Okay. Inenso ngati mmodzi amene ndili Malawi nzika sindikukhulupirirabe kuti nkuluyi ndizoonadi, komano wa Bagiri Muluzi TV ataona kuti okay nkhani pakuti awa apakidwa kale bwanji ndingomvana naye dilo angokambirana kuti aseyi titi pangicho nkuona kuti siningalowe live fo akanakhala kuti wakonzeka zoti azulule iyeyi bwezi atalowa live. Akalowa live inde live ndiyayize kuipanga track kuti munthu agwidwe kumene ali pamene ali chimene akuchita kumene amakhala location yake imagwidwa mwachangu ma live makamaka live yoti wapangira pa Facebook ndiyize kwambiri kukugwira location yako. Koma ndiyotheka kuti wapanga live ija pamene live ikutha timakatani timaiseva kuti isakhale pa Facebook video ija komano idiritidwe. So nkuluyi ndizotheka kupanga zimenezo. Nkuona ine mpaka panopa sindikukhulupirirabe kuti nkulu ameneyi ndiye wa Bagiri Muluzi TV yo. Ena nomukhozaso kutsutsana kuti yayi yasi uyu ndi amene suli bwino ukunama, komano ineyo kumbali yanga ndikuona choncho kuti nkuluyi sizoona kuti yeyi ndi wa Bagiri Muluzi TV, koma zikhoza kutheka kuti angomvanapo dilu ndi wa Bagiri Muluzi TV kuti ase iweyo watchuka kale kuti ndi iweyo tatiye tipange chonchi ndikumpangira video ija kumpasa kuti tapita kawenye video. That's why even video kuti muione quality yake yaluzika wese. Izo zomwe zikuonesa kuti video before kufika pa Facebook yazungulira kaye yaponyedwaso pena pake then aitenga ndikuiponya apa. Izozo ndi maganizo anga ineyonso ngati mzika komanso ngati munthu mmodzi amene mkulu amene ndimankonda ndithu. Ndilibe naye mangawa, ndilibe naye zifukwa inde. Kumbukira pa YouTube anandipangapo ndithu chipongwe. Komano ndimadziwabe na kuti yayi chipongwe imene anandipangacho olakwa anali ineyo ndesi ningadane nazo yayi olakwa anali ine etu. So nkhani ina imene ili nkamwankamwa ndiyokhudzana ndi namalamba uyu kumutcha mabillionaire Tom Mpinganjira. Tom Mpinganjira amalankhula ndi atolankhani yaku MBC Digital. MBC Digital ndi page ya pa Facebook, ndipo MBC ndi MBC yake ndi yomwe tikuyidziwa ija yetu ija imene nkapatsa moto chakwera nthawi ya kampeni ija imene so inapereka moto nthawi ya DPP 2019 paka nanatukanapo chilima zankabudula live pa TV. MBC yake ndi yomwe ndithu page yawo pa Facebook imatchedwa kuti MBC Digital. Tieni mumve zimene alankhulana ndi nkuluyu president wa timu ya Wanderers. Akukamba kuti mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Dr. Tom Mpinganjira wati analetsa timu kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba ngati njira imodzi yokonzanso kayendetsedwe kake. Mpinganjira wauza MBC Digital kuti nthawi yomwe anayamba kuthandiza manoma ochemerera ena amatenga ndalama mpaka zokwana 3 miliyoni zopangira mankhwala zomwe eni wake akuti amazitcha research kuti timu idzichita bwino. Ine pamodzi ndi kampani ya mukulu tinawawuziratu kuti tisiya kukuthandizani timu ngati angapitirize kukhalidwe la zikhulupiriro, anatero Mpinganjira.
Mponda wati analimbikitsa osewera kuti adzidalira paokha ndi luso lawo osati zikhulupiriro zomwe ochemerera ena amapanga, ndipo wati izi ndi zomwe zathandizira kuti Manoma atenge ukatswiri wa ligi ya TNM Super League mchaka chatha cha 2025. Ndipo wolemba ndi Norbert Johnson. Etu umo ndimene kulili ndithu. Pamene nkhani zina zomwe zavutitsitsa pakali pano, mayi wina wa zaka 55 wamangidwa ndithu kamba kopezeka ndi mfuti. Ndipo futi ikuonesa kuti uyu ikhoza kukhala kuti ndi black major uyuyu. Black major ndi futi imodzi imene imagulitsidwa South Africa, ndipo simafunikanso kudulira msonkho yani. Imakhala ndithu yoti lokopanda mapepala amakulola. Koma mayiwo akuti anawatumizira ndi mwana wawo amene ali ku South Africa, ndipo futi ayipezanso ili ndi zipolopolo zokwana 7. Zonsezi mayiwo amasunga, ndipo mwana wawo anatumiza sabufa, ndipo mkati mwa sabufa anayikamo futi imeneyi pakana katunduyo wafika pa nyumba. Izi zikupereka chiopsezo ndithu kwambiri, zinthu zake zosakhala bwino. Ndi nkhani ina imene yavutitsitsa kwambiri pakali pano ndi nkhani yokhudzana ndi wanzathu Kasungu bridge imene inakokoloka ija panazakonzedwa mwa temporary, ndipo bridge paja temporary imene inakonzedwa yakokolokanso ndi madzi. Ine ndikusirenipo mpapa pamene ndikhalenso ndikutolera nkhani zina zosiyanasiyana tili limodzi. Club Junta, building better Africa.